Lok manyen ma tye ka katti i Gulu lawor waco iwu ni telle obedo i kin lutela aryo, Chairman LC5 ki Councillor me Bunga Tira. I lok kom layab pikipiki manyen tye ka katti kombeddi ni dong layab pikipiki ni dong kidwoko cen. Kong wanen kong report ma Cloud oyubo ni ka dok odugi. Burlington pa Ongwec ma tye kancila abic ma cung pi jo me Bunga Tira Sub County ni i ceng aryo odwoko cen layab me pikipiki ma onongo kimiyo ire me tic macalo karan ma neno lok kom tic ki lim i Gulu District. Layab man kidwoko cen ki i opic pa ladit ma loyo wi lutic me Gulu District. Dwoko layab pikipiki man obino atura calo ngok gwok i ceng baraja me cabit man. Telle obedo tye i kin en Ongwec ki won kom LC abic me Gulu District pi layab pikipiki man. I tellegi, en Ongwec waco ni Christopher Opio Ateke dong tye ka lubo kore ka weng ka ma en woto iye pi layab pikipiki man. Ongwec waco ni man tye ka kelo bwura matek tutwal i kome. Ki tungcel, en Opio ma koko tye i kome-ni waco ni Ongwec tye ka timo rwec pa pati FDC i pikipiki meno. Man oweko i odiko me ceng aryo, Ongwec okato ka dwoko layab ki jami mukene ma onongo odong i oficine bot latela wi lutic pa gamente me Gulu District. Pray really to you that you be strong. Don't be broken by my resignation. I know whatever you are going through, more especially the people I work with uh, in the sector that I was in I know what you are going through. Don't be broken. Take courage and work hard for the people. I hand over. These are the regulatory. I yub man obedo lutela me Gulu District mapat pat ma gin guneno jami ducu ma ongwec odoko cen ma lubbe ki dog tic mere. Ludito magi gupwoyo tekcwiny pa ongwec me gwoko pikipiki man maber ki dong bene pe me mino aya pikipiki bot dano ma pe gupore me gamone. Kit ma dong en otyeko dwoko cen pikipiki man bot gamente-ni, en ongwec omyero ocak wot ki tyene onyo onong cente me pango pikipiki, bodaboda, me wot i kin piny. Pi One World TV, I Gulu City, Claude Omona. Apwoyo tutwal Claude Omona me kelo ripot eno ni pat kuku kuku tele ma lawoyo ineno ni nongo nen marac ada i kin lutela aryo eni ma Rwot aye nongo myero obin ka tupu lweny ma nongo tye i kin lutela aryo kombeddi me neno ni ladit Burlington odwoko Cen pwongwa i yo maber ki mwolo labongo lok woo mo ma kite woo waneno kwede ni obedo peke ki ma dong pire tek aneno kite omiyo kite dwoko kwede jami ma kun waco kwede ki kaw ni kaw obed mot pe opar gino mo pien resignation eni obuyengo ki tic ma megi. Igale ki lok do lok oyot oyot. No Emma, Ineno ba, i dog tic, kadi ka in iber lakwer, ka ia pe itam ni pe kibinongo ngat ma bileyo kori. Iwinyo? So, a pa Burlington-ni, pe Burlington otam ni en dong eber nyo en aye Rubanga me bunga tira nyo Rubanga me gulu, ka ia pe kibinongo ngat mukene. There's going to be a replacement for him. And life will move on. He will go back and become a councillor kita en tye ka mito ni nongo pud tye councillor kita ceng jwi ni bene medde ki ticce and that will not affect anything. Kono gwok do caro ma gutimo en gin chairman ma mega ni chairman bene pe ryek in i chairman pe iromo cito ka ryemo ngati mo calo lakwo gweno in pe abili kadi ka itye ki security, security path nyo itye ki kwed mo ni an alamonyi. You don't have the authority me ryemo councillor kit lawobi obedo aryeme kwede ni. Eni lweny gweno. Ingeyo gweno kit aryeme kwede. Mono odongo lawote oringo, an dok acito anyono moni aringo adugo. That's the chicken fight ma kiwaco ni. For me it was not worthy and I don't think any of them deserves credit. Gin onongo myero kitim en aye eno ni, simple, you have one week to hand over, kitingo jami kikelo kimiyo. Burlington omiyo kifungua kombeddi, has he not, has he died? Ota, ngo mua ki i kome, ngo murem ki i kome? Chairman kidwoko pikipiki bene tye ka ngwec kwede yomo ic. It's not about the pikipiki, it's about work, work. Ticwu me acel myero onen dano mo tye ka serving. Ento pe wun lutela me bedo ka yoko wiwu tuk tuk tye ka yokke kany tye ka yokke kany. Hey wamito kifungua. Ka dong diki chairman gin mo otime i kome ki lacel kimito censoring en ni kiwaco dwok mutoka pa district ngo mo botime? Dong myero councillors weng omony gange. Gin kilwongo ni emotional maturity nyo intelligence pire tek i dog tic ma megwa eni pien pola kare i cawa okene kiniga romo bedo dit loyo tic ma myero watim. I cawa okene tic ma ibitimo ni ber adada ento kiniga ni acel moni obalo ticci maber ma itimo eni weng. So gin ma watye lwongone ni emotional intelligence nyo emotional maturity pire tek i dog tic ma megwa. Pe bedo i dog tic keken. Kit wabedo kwede ki gang, kit wabedo kwede ki luremwa, i relationship mo keken, myero wanene kinigawa wadwoko piny. En aye lacen ca awacci, awacci latela mo keken ma mitti dano wong omare, ocit ka cato ice cream, pien lutino aye maro ice cream, dano weng maro ice cream, nongo in i latela ma imitti mere you just want to be popular, ento agenda ni kikome me konyo dano nongo pe, then you can fit in that level. Ento ka in i latela kikome ni, also take criticism. Pien jo ma konyi ka waco ni eni gin marac, ka calo kobedo an abedo en atye waco ni onongo pe opore pi chairman me timo ryemo nyeri calo lakwo gweno. Eh? That is not criticism. Atye waco ni nongo nen calo pe ber twatwal. Diki ka onena waco ni itye ka lok marac i koma we, an pe aloko marac i komi. And at the end of the day, kadi icimwa, in pe ingeyo an ka ma abuto iye. Adok abuto i ganga, nongo bene abuto ki kuc. Dong stress ma in idong kwede ni, it stresses you ki ka ma nongo in itye iye, which is not right. Lutela must accept criticism. Lutela myero oye ki lok i wigi. Lutela myero guwiny lok. Ka lutela wa pe winyo lok, lutela wa ginyuto samples kit ma gitye ka nyutone eni, then some of us have no reasons to go into politics. Pien ineno ni politics is just a game for like Any Tom, Dick and Harry is there me pi larre. Adada eni. Ento dog tic ma megwa, pola kare muno giwaco ni jami weng me i wi lobo ni ka ito itenyo weng angec, titles, jami weng. So konye lweny be cawa kene be peke ya pat. Pien at the end of the day itenyo jami weng wi cere, icito kita in ibino kwede larubi pat Robert. So. Akwano philosophy moni owaco ni kombeddi an larubi atye ka lego pi yot kom. An atye ka lego pi yotkom, ngat moni tye ka lego pi lonyo. Moni mulego pi yotkom onongo yotkom acel ma an atye ka legone ni I want to be healthy. There is one person right now in the hospital ma cok to. Moni ma cok to-ni tye ka waco Rubanga miya yotkom, ngati moni acel oto. Ento ngati moni tye waco ni Rubanga an ka alonyo i wi lobo-ni we, pe angeyo kit ma kwona obedo kwede. Legawa pat. Jami mo amito pat, ento gin ma Rubanga mito pi kwowa en kene aye ngeyo.